Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, salam kebajikan. Perkenalkan, nama saya Muhammad Zainul Mustafa dari Universitas 17 Agustus Surabaya, Fakultas Hukum, jurusan Ilmu Hukum. Di sini saya akan menjelaskan secara singkat tujuan dari tokoh ahli filsuf yakni Socrates. Sebelumnya, mari saya jelaskan riwayat hidup singkat dari Socrates. Socrates dilahirkan di Athena tahun 470 sebelum Masehi. Dia bukan keturunan bangsawan atau orang berkedudukan tinggi, melainkan anak dari orang pemahat bernama Sophroniscus dan ibunya seorang bidan bernama Phaedra. Setelah ayahnya meninggal dunia, Socrates menggantikannya sebagai pemahat. Tetapi, akhirnya dia berhenti dari pekerjaan itu dan bekerja dalam lapangan filsafat dengan dibelanjai oleh seorang penduduk Athena yang sangat kaya. Di masa mudanya, Socrates mendapatkan pendidikan normal di bidang sains, musik, dan gimnastik. Semua ini merupakan subjek pelajaran yang berlaku umum dalam periode Yunani kuno. Dia dikenal juga sebagai pematung dan beberapa karyanya pernah ditampilkan di salah satu tempat di jalan menuju ke Akropolis di Athena. Socrates mempunyai kepribadian yang sabar, rendah hati, yang selalu menyatakan dirinya bodoh. Meskipun dia orang yang berilmu, tapi dia tidak dalam memilih orang yang jadi istri, bukan dari golongan orang baik-baik dan pandai. Socrates Santip menikah dan memiliki 3 orang anak, yaitu anak pertama Lamprocles, Sophroniscus, dan Menexen. Selama hidupnya, dia mengambil bagian pada 3 kampanye militer pada awal perang Peloponnesus antara tahun 432 hingga 429 Masehi. Di 424 sebelum Masehi dalam pertempuran di Delion dan di 422 dalam ekspedisi Amphipolis. Sekarang, saya akan menjelaskan tujuan filsufnya. Bagi Socrates, filosofi bukanlah isi, bukan hasil, dan juga bukan ajaran yang berdasarkan dogma tidak bisa dibantah, melainkan fungsi yang hidup. Filosofinya mencari kebenaran, dia tidak mengajarkan, melainkan membantu mengeluarkan apa yang tersimpan di dalam jiwa orang. Oleh karena itu, metodenya disebut maiotik. Menguraikan, dalam mencari kebenaran, Socrates menggunakan hobinya, yakni selalu bertanya. Dia bertanya sana-sini, kemudian dipahaminya dengan baik apa yang telah dia pertanyakan. Maka, jalan yang ditempuhnya dengan metode induksi dan definisi. Induksi menjadi dasar definisi. Induksi yang dimaksud Socrates adalah dengan membandingkan secara kritis. Tentu yang dibandingkan adalah hasil dari pertanyaan-pertanyaan yang telah dia kumpulkan. Socrates juga berbicara tentang keadilan. Menurutnya, keadilan adalah melaksanakan apa yang menjadi fungsi atau pekerjaan sendiri sebaik-baiknya tanpa mencampuri fungsi atau pekerjaan orang lain. Atau bisa disebut the practice of minding one's own business. Keadilan akan terwujud jika memperlakukannya secara baik. Apapun sesuai dengan kemampuan dengan cara teamwork dan serasi di bawah pengarahan yang paling bijaksana. Fungsi tiap pihak dalam masyarakat adalah dapat melakukan sendiri sesuatu yang dapat dilaksanakan secara lebih baik daripada mengerjakan hal lain. Dan tiap hal yang dikerjakan mengandung kebajikan atau virtue. Menurut filsafat Socrates, segala sesuatu kejadian yang terjadi di alam adalah karena adanya akal yang mengatur, yang tidak lalai dan tidak tidur. Akal yang mengatur itu adalah Tuhan yang pemurah. Dia bukan benda, hanya wujud yang rohani semata-mata. Pendapat Socrates tentang Tuhan lebih dekat kepada akidah tauhid. Dia menasihatkan supaya orang menjaga perintah-perintah agama, jangan menyembah berhala, dan mempersekutukan Tuhan. Tujuan filosofis Socrates ialah mencari kebenaran yang berlaku untuk selama-lamanya. Di sini berlainan pendapatnya dengan guru-guru sofis yang mengajarkan bahwa semuanya relatif dan subjektif. Dan juga harus dihadapi dengan pendirian yang skeptis.
Socrates berpendapat juga bahwa kebenaran itu tetap dan harus dicari. Dalam mencari kebenaran itu, ia tidak mencari sendiri, melainkan setiap kali berdua dengan orang lain dengan jalan tanya jawab, orang kedua itu tidak dipandangnya sebagai lawannya, melainkan sebagai kawan yang diajak bersama-sama untuk mencari kebenaran. Kebenaran harus lahir dari jiwa kawan berdialog itu sendiri. Ia tidak mengajarkan, melainkan menolong mengeluarkan apa yang tersimpan di dalam jiwa orang itu. Oleh sebab itu, metodenya disebut maioetik ini menguraikan. Sekian penjelasan dari saya. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.